Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар тоозыл пардылар. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хакас чирінде пос чонынаңар суурылған хоос фильмнер саннығ ла. Аннаңар кӧрігҷілерібіс оларны прайзын даа кӧрген поларлар. Саблығ писатель Николай Георгиевич Доможаковтың 100 чазына пістің хоос редакция «Чайаачының ыраххы аалда» романы хоостыра суурылған хоос фильмнеңер кӧзідіг тимнеен. «Ылачының тӱгінҷі чылы» киноны Свердловсктағы киностудия Асхыс аймаандағы Казанов аалында паза ибіркі чирлерінде суурған. Ол кинода чиит туста суурынған Казанов аалдағы чуртағҷылар пӱӱнгі кӱнге ол хоос фильмнеңер сағыстарынаң ӱлесчелер. Пу кӧзідіг 2016 чылда тимнелген. 1922 чыл. Хакас чирі. Хызыл партизан полған Фёдор Полынцев сӧбірезін Минсуғзар апарча. Чолда олар палығлат салған сабиске урун парчалар. Піди пасталча «Ылачының халғанҷы чылы» хоос фильм. Пу киноны 1977 чылда Свердловсктағы киностудия суурған. Аны режиссёр Вадим Лысенко боевик оңдайынаң ит салған. Фильм Николай Георгиевич Доможаковтың «Ыраххы аалда» романы хоостыра суурылған. Киноны пу аалда суурғаннар, ниме. Мында ағас ибелер пӱдіріскеннер. Мының алнындағы, ниме, оңдайнаң. А пу чолда киноға суурчатханда, пу машиналарны тохтатысханнар, тігде, тігзер олар, анда шлагбаум, ну, ниме, анда турған машина, мында колоннадаң турған андар. Киноға суурғанҷа. Анаң пу тағларда суурғаннар анда. Хайда пу, хайдағ ойым тіпчезер, хайди адалча? Пу Марачылығ хул адалча. Пу. Анда суурғаннар, тігде табун чылғы полған. А пу хайдағ хайалар? А пу Хызыл хая адалча пу. Ады Хызыл хаяның. Тігде суурғаннар Тура хаяда. Андар тігҷе парарға кирек. Мында прай, я, ниме, киноға кір парған ол нимелер. Мында прай киноға кір парған ол, ам пу кинода анда ол тағлар, пу тағлар прай анда. Ам тандығ хайда алыспаан. Тӱсчелер андағ охтар, я. А мындағы, Степан Кулемеев Казанов аалның пасха чуртағҷыларынаң хада кино хайди суурылчатханын кӧрерге чӧрҷең. Анда общий, ну, массовый съёмкада талон пирілҷең. Ол времяда, ол советский времяда 3 салковай полҷаң талон. Анаң кассир килче автобустаң, анаң ол талоннаң ахча алҷаңнар. Пасха аалдаң килҷеңнер киноға суурынарға, Хойзадаң, Кызласовтаң, Верх-Аскиз, нимедең прай килҷеңнер кізілер. Мой скот. Берите. Мында Берите и расползайтесь. Піди кӧргенде, кӧп кадр чоғ итістірлер вообще. Вас перестреляют в одиночку. Перебьют. Ну, тігде ол пу аалдаң андар Тоғыр тӧң адалча, вот анда суурғаннар, туралар ӱстеннер анда. Вообще чоғыл. А сірер же хайдағ кадрға кір парғазар, ниме? Ӱнетін парғазар ба суурынарға, алай хайди полған кирек, аны сағысха киртір пиріңер. Ну, андар піс кічіг чиитте, піске хынығ полҷаң андағ нимелер кӧрерге, піди. Анда олғаннар кирек полза, улуғ кізілер кирек полза, кӧрлепчеңнер, син кил пеер, тур, тонандырыпчаңнар анда. Мында кӧңнектер кизір. Пірсінде ідӧк кино суурчатханын кӧрерге парғанда, Степанны чон аразында суурып алғаннар. Фильмде ол хайдағ кизек полды тіп, аны тілепчебіс. Кинода тігде как раз нимеде, тігі аалда суурчатханда. Анда пір орыс кізі полған, аның кем, хызыҷағы Зоя, мындағ хызыҷах полған. Вот аның папазы кем, Полынцев или кем? Вот, Фёдор Полынцев. Вот аны, ол кізіні пу нимелер, бандиттер тілееннер. Кем аны чазырча, хайда чазырчазар, сығарыңар. Ну что тебе до русских? Аны пілчеткеннер, чоохтабинчалар. Аны хыс ол Хортыяхтар, что ли, полған ады. Он Анаң ниме иткеннер, чатханнаң ойнап пир тееннер. Струналары прай ӱзік. Анаң ол чатханын хыйа салып, анда ниме иткен. Анда сарнап чатхан, хайди полча ол. Вот аны анда ат салғаннар. Вот ол моментте как раз піди турлап, аны кӧр. Пасха даа сценаларда суурынарға килістір ағаа, че прай ла кизектерні албинчалар нооза. Анда суурынға мин ол кӧп кадр анда чоғай тӱскеннер. Постановщик, наверное, аны кӧріп алып, может, хайда пірее современный ниме суурын парған полар анда. Но кадрға кір парған. Олар даа анда суурынға мин ол кӧп кадр анда чоғай тӱскеннер. Постановщик, наверное, аны кӧріп алып, может, хайда пірее современный ниме суурын парған полар анда. Но кадрға кір парған. Олар даа же чоғай тіпчелер сразу. Что мының алнындағы ниме полған прай анда. Ол туста чон киноны кӧрерге ӧӧнінде клубсар чӧрҷең. Мында тізең кино хости суурылча. Аннаңар прайзына чапсых полчатпас па. Ағаа хоза кӧп килген чон хайынған. Пу прожекторларның ниме, пу ниме ӱчӱн чарытчаң анда работниктері. Анда моторның, анда Урал машина, мындағ будкалығ. И постары анда нимедең, лёгкий машиналығ чӧргеннер. УАЗиктер анда. Ну, хайда проходимость, пірее тағларҷа чӧрерге кирек. Вот андағ машинадаң чӧргеннер олар. Кізі кӧп полған ма? Кӧп полған. Студияда. Ну, нинҷе же кізі? Ну, анда артисттер пу Абаканский театрдың и анда ол. Степан Кулемеев «Ыллачынның туғанҷы чылы» кинодаңар пос сағызын піди читірче. 16 час полған меге анда даа. 17 чыл. Свердловский киностудия килген. А режиссёрлары Лысенко полған, хазах кізі. Вот ол саба сур салтыр ол киноны. Ноға? А пу киноны кӧргенде кӧп ниме анда саба. Ол времяда кізілер же ниме, бедный чуртааннар. Кибізектер хомай полған. А мында прай ла ипчілер торға кибізек кислепстірлер. Тиг ипчілер чылап одырлапстырлар. Андағ же полбаан. И саңай хазах тілінең чоохтасчалар. Орыс тілінең. Анда тілді пілбеҷеңнер, я? Киноны суурға полған, хоть перевод, что ли, анда. Чатхан анда вообще истілбеен пірдее ниме. Когда приходит большая беда, Анда хайдағ апчах алып килгеннер чатханны. Ол хайлабаан. Мында тағларда суурғаннар ол киноларны. Ну, анда чирі дее мағат аның, сіліг піди. Мында совхоз аттарын андар ниме итчеңнер, апарҷаңнар. Абам конюх полған, андар килҷеңнер ат турып. Пір чыл же суурғаннар, пір чыл азыра ол киноны. Уже хар тоозыл парған, хайыл парған. Хар кирек полған. Пожарный машиналар пеені чайғаннар ох, ат хорыхчаң ол пеенедең. Прай піди хыйбырча. Кино хайдағ даа чахсы роман алай улуғ чоох хоостыра суурылза, сах анда пазылған чіли суурыл парбинча, мында андағох пол парған. Пастағызын кӧзіткенде армияда полғазар, анаң че хаҷан? Анаң соонаң хайди даа пазох кӧзіткеннер аны. А минің ам ибде диск пар аның. Ам кӧрчем мин аны, кӧргенде, ам сағынғанда, саба ниме толдыра анда. Анаң анда чоохтапча, вот че пу хакас чоны пу орыс тіліне кірібіскеннер, постарының культуразын, тіллерін чоңдып парирлар. Ам же наоборот, ам оңдапчалар. Ол времяда оңдабааннар ещё. Казановтағы школада ӱр чыллар хакас тілін апарған ӱгретчі Анфиса Сергеевна Кызласова ідӧк кино романнаң пасхалалчатханын таныхтаан. Че фильмге режиссёрның пос кӧрізі поладыр нооза. Уламох ол аны пасха даа кӧрігҷілерге хынығ ползын тіп сағынча, хайдағ-да хоос кизектер хозыбысча. Ол времяда мин чиит полғам, 42 частығ ипчі полғам, школада тоғынғам. И анаң сығара кино суурынарға паза піди кӧрерге хынығ пілдірген, потому что пістің мында андағ ниме полбаан. Ну, ниме халған сағыста. Я, пістің мының алнындағы чуртаста хайдағ алызығлар полған, аны кӧзіткеннер ол кинода. И кӧбізі пістің чон хамға, имҷе нимес, а хамға кичінеңнер. Вот мында ол кирек хамның хамнап чатханы. Аны кӧргебіс, іди. Ну, кічігде мин кӧрҷең полғам. Но Бадмаев ле хамнабаҷаңнар. Олаңай, а ол анда сегірче суурынған. А мында андағ полған. Но Николай Георгиевич Доможаковтың нинҷе-нинҷе хати тоғазарға киліскен, ӱгреткен ол мині. Пеер килген. Ибзер хығыр, улуғлап, улуғлаам мин аны. Ну, позының чуртазынаң аны чоохтаан ол фильм, романнаңар чоохтаан. Суурарға тимненчелер, пілбес, маңнанам ма, алай маңнанмаспын мин аны кӧрерге тіп чоохтаан. Маңнанмаан. Маңнанмаан. Че, паза. А сірер чӧргезер бе позыңар суурынарға? Чӧргебіс, піс ибде одырбаҷаңмыс. Иртен парза, иирзер айланҷаң полғабыс, ол от тузы полған чайғыда, огород, от, прай хада, и прайзыбыс тадар кӧгенектіг чӧрҷеңміс. Тадар кӧгенек тіктірлеп алғабыс. А анда студиядаң сығара кип-азах пар полған. Но пости чахсырах пілдірҷең андар. Мында склад полған, улуғ склад, анда суурынғаннар. Индіре полған тадар иб алнында хам Бадмаев анда хамнаан, паза озарах тігде. Ол как раз пу чон анда, сельсовет князі полып, но ол анда полчатхан ол. Аны тоже кӧрдіске, анда тоже араласхабыс. Ну, массовый сомда араласхабыс, андағы хайдаң. Кӧріп алардың ӱчӱн кӱстеніп чӧрҷеңміс. Но ол туста даа, конечно, тоғыс кӧп полған. Огород тоже огород саларға кирек. От тоғызы парох полған. Но піс ол времяда отпускта полған андар. Ниме? Ну, время чахсы иртіргебіс. Ну, пілдірген чахсы. Мин хайхастығарах пілдіргем, потому что актёрларын пасха республикадаң ағылапчалар, хаҷан пістің позыбыстың анда чахсы актёрлар толдыра полған. При советской-то власти. Прай ам покойниктер олар. Вера Чебодаева. Почему? Спирина Валя, минің племянницам полған. Паза Дмитрий Килижеков. Андағ чахсы актёрлар пар полған. Ануға даа пасха чирдең прай таллап ағылғаннар. Таллирға кирек оларға, таллапча поларлар. Иң чахсызын таллап. Но постарына тимнепче поларлар, чахсыны таллап алдыбыс. Но пістің хырина, пістің саринаң кӧргенде, постың ох чоны араласхан, араласса чахсы поларҷых тіп сағынғабыс. Вот, аннаңар хам-хамнаан кӧргебіс, но пістің ол Бадмаев сӱн хам пістің актёрлар ойнаҷыхтар иди. Анызын чӧпсінмеен пасха чирдең ағылған кізіні. Паза ол, ниме, Сабис анда, Тойоңны анзы пістің актёрлар ойнаан паза, хызыҷахтың ады кем поларҷых? Ундузарға кирек. Аны тоже узбечка полды ба, таң кем полды ба? Хаҷан пістің мында театрда андағ чиит, кирек актёрлар пар полған. Сынап таа, ӧӧн омаларны пасха чирдең килген артисттер толдырчалар. Кӧзідімге, Пычон Пачкаевті Нуржуман Ихтымбаев ойнапча, Циден Бадмаев хам полча. Пілдістіг, хысхаҷах тусха пасха чонның чуртазын, аның оңдай-кибірін хайди прай піліп алар. Кино тоғынҷыларына пасха чирдең килген артисттерге анзы киректелбинче итсе. Пу документальный фильм нимес. Кӧрігҷілерібізі постин кӧрерге сағынчалар. Хойбал аалдағы чон хайдағ таланттығ, пос оңдайлығ. Кӧзідігнің матырлары Пии аймаандағы Толмачевтар сӧбірезі, турыстары чуртастығ, алых чӱректіг, чайаачы кӧңніліг ирепчі, постарынаңар паза туған-чағыннарынаңар чоохтапчалар. Хакас чонның саблығ, прайзына таныс ырҷы Николай Толмачев Иван Николаевичтең хада тӧреен улуғ харындазы. Хада сыххан харындастарыбыс, сигізӧлең полғабыс піс. Пір пиҷебіс чоғыл, улуғ пиҷебіс. Ам минің улуғым Николай Николаевич халғаннар, анда чуртапча. Пасхалар ам читӧлеңміс. Пока хазыхпыс прайзыбыс. Пір харындазым, пір кічіг туңмабыс Арчандалар, пасхалар прай мында Ағбандалар. Удаа тоғазып аларға киліс парча, кӧрісерге. Тойбайларда чахсы парча прай, чыылызып ал. Но оларның кӧбі ӱгренҷіліглер. Ниме, ам читӧлеңнің Николай Николаевич тоже ӱгренҷіліг. Анаң Галя, но ол ниме, воспитатель полған киренҷе, Лидия Николаевна, Людмила Николаевна методист полча. Анаң Катя, Екатерина Николаевна иностранный язык апарған. Кем, Валинка, Валина Николаевна, Валентина Николаевна тіпчелер аны. Ниме, директор школы Арчанда полча. 52 чыл мының алнында Ағбан суғ узаринаң Хойбалзар ағылыбысхан Иван Николаевич позының хада хонғанын. Чиит кізілер хынызыбысхабыс. Кӧбізі олай ла танызып алғабыс пастап. Анаң ойын-ойыннаң даа анаң чуртирға киліс парған. А ниме, пис пала ӧскір салғабыс. Внуктар полысхабыс ӧскірерге. Хайдағзар постарыңар? Мин Асхыстаңмын, самый мостов кизір, Набережная улицада чуртаам. Анаң 22 частағда Иван Николаевичтең танызып алып, Хойбал аалзар парарға киліскен. Сірернің постарыңар роды хайдағ? Мин Азачаковазым. Минің позым родымда пір ле туңмам халған, ікі ле, ӱзӧлең не полғабыс. Ну, иди. Хада тӧрееннерінең. Хада тӧреен. Я. А абамның хада сыххан сигізі тоже, ниме, пизелең чааға парғаннар, ікізі килбеен, ӱзі айланған. Ну, піди палаларнаң общаться полчабыс прай. Хада. Зоя Митрофановна Толмачева апсаана чарыдып, позы сағынып алған сарынны удаа чон аразында толдырча. Ағын суғ, ағын суғ, Ағбан суғ, ағырина ахча чолынча. Алғаным, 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 ыраххы чиит туста тапханым. Хара суғ, хара суғ, хазыр суғ, хысхыда соохтарда тоңминча. Хынғаным, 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 киренҷі чуртаҷаң чуртазым. Хынғаным, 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 киренҷі чуртаҷаң чуртазым. Алғаным, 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 абахайла порчос хазым. Алғаным, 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 абахайла порчос хазым. Хайдағ мағат Сарын пас салғазар? Ай, чаада чӧргенде аны сарнаам, анаң ибде килзе, мында комбайнда сарназам, поддерживать полҷаңнар. Иван Николаевич, сірер же пірее сарын постарыңарның пар ба? Че, минің позым сарыны чоғыл. Мин пиленге ле чӧрчем, пилен сарыннарла. Чоннаң хада сарнас. Ызыра учухан хустар, хысхыр килділер хынған чиріме. Тасхыл азыра учухан хастар, тапсас килділер хынған чиріме. Ор чоп ӱрлернең чирім чабынча, тарлығ хустарға чӱреем парсапча. Хара кӱн ӧрте чилім толғапча, хустар хырғалған чӱгін сыйбапча. Кӧглернің кӱлен истерге, кӧңнім кирінче, тастап полбаспын. Чоарали ӧрін чӧрерге, кӧңнім кирінче, тастап полбаспын. Кіміс алҷаастыр. Иван Николаевич паза Зоя Митрофановна постары чуртас тооза хол салбин тоғынған сылтаанда ла улуғлан парғанда даа пу син турыстыра чуртапчалар. Сірер хайда тоғынғазар? Мин чиитте кип-азах тіккем, анаң разный тоғыс тоғынғам. Мында доярка полғам, чабан полғам, и мында хой хырығарға, андағ тоғыстар прай толдырғам. Сірер же, Иван Николаевич? Мин шофёр полып тоғынғлаам. Армиядаң килгенде, 66 чылда армиядаң киліп, шофёр полып, малда тоғынғам. Кӧбізін конюх полғам. Атта, чылғыда. Короче, маллар аразында. Анаң соонаң улуғ полысханда, ниме, аттар позына тутхан. Илееде тутхан, хойлар тутхан. Мин последний чылларда пір алты чыл хойларым позымны хадарғам. Ну, піди пенсия асхынҷа, пастухха тӧлирге читпинче, 100 хой тутсаң, хаҷан тӧлеп аларзың аны? А лучше посха хадарарға. Пос малын тутхабыс последнее время. Постарыңар хадарғазар? Постарыбыс хадарып, азых тимнеп, но анаң паза кӱс сыдап искен олады, оладың соонаң чӧрерге. Че тохтатысхабыс. Палалар итсе, ал, кӧрзе кӧрзіннер, кӧрбезе піс паза сыздан полбин. Анаң хызыбысха пиріс. Ну, я. Ну, а хойларыбыс пар ам даа, ӱгрен парғабыс хой идерге. Хоныхтарын пос холынаң, ынағ чуртаснаң пиктеен, пис палазын турыстыра чон аразына кир салған іҷе-пабаның чӧптері олаңай орта сӧстер нимес. Олар чуртас хоостыра хыйғах парған, ӧрініс чобағ ирткен кізілернің сағыстары. Чуртастың ӧзені ноо нимеде? Ӧӧні. Чуртастың ӧӧні ноо ниме? Ынағ чуртирға. Ну, прай туған-чағын, пала-парха хада, самое главное, сағынчам, ынағ поларға. Пірдее ниме хырыстабыс чох, чахсы. А ынағ полза, прай ниме полар хада. Тоғынғанох чонның, чахсы тоғынчатхан чонның палалары кӱс тик кӱр чӧрчелер. Аба-іҷезі, абазы-іҷезі кӱстіг чуртаза, палаларының киптее пар бит, чӧрҷең дее ниме пар, и харлары даа тох прай. Хайди ағасты часха тартып аларға тіпчелер, паланы кічігдеңӧк сығара. Позың ниме ит пілчезің, палаларың прай ох пілерге кирек ол нимені идерге. Пілбинчем, полбинчам, андағ тіл чоғыл. Чахсы даа итпин ӱгрензін. Ну. Я, іди. Хайди, ведь іҷе-пабазы саңай ла хада полбас соонаң. Аннаңар кічігдең надо оларны иметтерге, хайындырарға кирек. Чуртас сағынчам мин, хазых ползын, палаларның амыр чуртағлааннарын, чахсы чуртағлааннарын кӧріп аларға. Вот. Чтоб оларның хоныхтары пик ползын, иптіг ползын. Вот ол тох аба-іҷенің істіне. Палалар хазых, чахсы чуртағлап чатсалар, чахсы тоғынып чатсалар, кізі чіли чон аразында кӧрін чӧрзелер, истіг. Ам даа кӧп чыллар пала-пархаларын постарының сарыннарынаң ӧріндірзіннер Иван Николаевич паза Зоя Митрофановна Толмачевтар. Мындағ кибірліг улуғларыбыста хакас чонының кӱзі, таңдағы кӱні. Сайға паспаан даа сурбаспын, сағынғанымны албаан даа, сарығ чорғамнаң тӱспеспін. Хызыл туп маймаамны хумға паспаан даа сурбаспын. Хынған хызымны албаан даа, хызыл чорғамнаң тӱспеспін. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.